الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله بعثه الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ودعا إلى الله بالحكمة والموعظة الحسنة وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه حتى أتاه اليقين فصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد أوصيكم عباد الله ونفسي المذنبة بتقوى الله عز وجل واغتنام أوقاتكم بما يعود عليكم بالخير في الدنيا والآخرة أيها المسلمون يقول الله جل وعلا في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر أيها الإخوة إن مرجع كثير من المشكلات الدينية أو الاجتماعية أو الأخلاقية والسلوكية في فترات الإجازة الصيفية يرجع إلى ذلك الفراغ الهائل الذي يخيم على أكثر الناس في هذه الفترة فما الإجازة عند أكثر الناس إلا كم كبير من الوقت الفارغ الذي لا يحسن استعماله ولا تصريفه فهي أوقات سائبة وطاقات معطلة من خير الدنيا والآخرة ولقد صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم حين يقول في الحديث الذي رواه البخاري ومسلم عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ متفق عليه أيها الإخوة المؤمنون نعيش في هذه الأيام على أبواب الإجازة الصيفية والمقصود بها ما يكون بعد العمل والتعب والدراسة النظامية من هدوء واستجمام وراحة وهذا الأمر لا غضاضة فيه فإن النفس البشرية لا تقوى على التكاليف الشرعية إلا إذا أخذت قسطها من الراحة والاستجمام قال ابن جوزي رحمه الله فينبغي أن يقطع الطريق بألتف ممكن وأخذ الراحة للجد جد عباد الله لما كانت أيام الإجازة الصيفية من عمر الإنسان ووقته الذي سيسأل عنه يوم القيامة كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع خصال وذكر منها عن عمره فيما أفناه وعن شبابه فيما أبلاه رواه الترمذي والطبراني بسند صحيح كان من الضروري التذكير بأهمية اغتنام هذه الأيام بما يعود على الإنسان بالنفع والفائدة والمتعة المباحة إن ثمة أناس ارتبطت الإجازة في أذهانهم بتضييع الأوقات والتفريط بشتى الصلوات والسهر بالليل والنوم بالنهار وعبث وفسق ليس لأحدهما هدف يسعى لتحقيقه ولا غاية محمودة يخشى فواتها فهم عالة على الزمان قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه إني أكره أن أرى أهدكم سبهللا لا عمل في دنيا ولا في عمل الآخرة لا في عمل الدنيا ولا في عمل الآخرة كتب ابن جوزي رحمه الله رسالة لطيفة إلى ابنه ينصحه فيها وكان مما جاء فيه اعلم يا بني أن الأيام
تبسط ساعات والساعات تبسط أنفاسا وكل نفس خزانة فحذر أن يذهب نفس بغير شيء فترى في القيامة خزانة فارغة فتندم وانظر كل ساعة من ساعاتك بماذا تذهب فلا تودعها إلا إلى أشرف ما يمكن ولا تهمل نفسك وعودها أشرف ما يكون من العمل وأحسنه وابعث إلى صندوق القبر ما يسرك يوم الوصول إليه. إن كون الإنسان في إجازة يا عباد الله ليس معناه أن تفتح باب المعاصي على مصراعيه وتقعد عن العمل الصالح وتفرط في الواجبات، فإن حياة المسلم ليس فيها إجازة بهذا المفهوم. Louange à Allah. Nous le louons, nous implorons son aide et son assistance. Quiconque Allah le guide, nul ne peut l'égarer. Et quiconque Allah l'égare, nul ne peut le guider. J'atteste qu'il n'y a point de divinité à part Allah, unique sans aucun associé. Et j'atteste que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est le serviteur d'Allah et son messager qu'il a envoyé avec la guidance et la religion de la vérité afin de la faire triompher sur toute autre religion en dépit de l'aversion des polythéistes. Il a transmis en toute honnêteté le message de son Seigneur. Il a été sincère envers sa communauté. Il appela à Allah avec la sagesse et la bonne exhortation. Il a lutté pour la cause d'Allah comme il se doit. Il adorait son Seigneur jusqu'à ce que la certitude lui est parvenue. Que la paix et le salut de Dieu soient sur lui, sa famille, ses compagnons, sur tous ceux qui suivront leur voie jusqu'au jour de la rétribution. Serviteur d'Allah, je vous recommande ainsi que moi-même la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala. Je vous incite à profiter de vos temps, de quelque chose qui vous sera utile et bénéfique, ici-bas ou dans l'au-delà. Allah subhanahu wa ta'ala, il nous dit dans le Coran, Allah dit, par le temps, l'homme est en perdition. À l'exception de ceux qui ont cru, qui ont œuvré dans le bien, qui se sont enjoints mutuellement de la vérité, qui se sont enjoints de la patience. Imam Shafi'i, rahmahullah, il disait, si Allah subhanahu wa ta'ala n'avait révélé dans le Coran que cette sourate, ça aurait suffi. C'est-à-dire, si le Coran tout entier s'est résumé uniquement à cette sourate, il dit, ça aurait suffi. Oui, ça aurait suffi pour quelqu'un qui est doué d'intelligence, pour quelqu'un qui réfléchit, qui comprend. Parce que cette sourate, Allah subhanahu wa ta'ala, il jure par le temps. Allah dit, par le temps, l'homme est en perdition. C'est-à-dire, le genre humain, l'humanité tout entier est en perdition. Ensuite, Allah fait une exception. Qui sont ceux qui ne font pas partie des perdants de la vie, du temps? Il dit, illa alladhina amanu. À l'exception de ceux qui ont cru, wa amilu salihat, qu'ils ont œuvré dans le bien, qu'ils ont accompli de bonnes œuvres, et qui se sont enjoints mutuellement de la vérité, et qui se sont enjoints mutuellement de la patience. Donc, quand Allah jure par le temps, c'est pour mettre l'accent sur l'importance du temps, que beaucoup de gens aujourd'hui, ils n'ont pas compris l'importance du temps. Parce que vous entendez des gens, venez, on va tuer le temps. Mais en fait, ces gens, ils ne sont pas conscients, c'est le temps qui les tue, c'est pas eux qui tuent le temps. Donc, il faut savoir que beaucoup de problèmes, que ce soit au niveau religieux, social, moral ou comportement de comportement pendant l'été, pendant les vacances d'été, ne relèvent que ce large temps que les gens ils ont, les temps vides, les temps sans occupation. Donc c'est ça qui est à la source de beaucoup de problèmes. Parce que beaucoup de personnes, les vacances, pour eux, ce n'est que des énormes, des larges de temps, vides, sans aucune préoccupation, sans aucune occupation. Ils ne savent pas comment passer ce temps. Ce sont des temps perdus, ce sont des énergies perdues qui ne profitent ni pour la vie d'ici-bas, ni pour la vie future. Le prophète, sallallahu alayhi wa sallam, il dit vrai lorsqu'il disait, dans un hadith rapporté par Bukhari Muslim, il dit, il y a deux grands bienfaits. C'est-à-dire, deux grands bienfaits d'Allah. Il dit, la plupart des gens, ils sont perdants dans ces deux bienfaits.
Quels sont ces deux biens? Il dit le temps libre, la santé et le temps libre. C'est-à-dire la plupart des gens sont perdants au niveau de leur santé, ils ne profitent pas de leur moment où ils sont en bonne santé pour œuvrer pour leur vie d'ici-bas ou pour leur vie future, et aussi ils ne profitent pas de leur temps libre. Donc, comme vous le savez, ces jours-ci, nous vivons le début des vacances d'été. Et nous vivons le début des vacances d'été. Certes, ce qu'on appelle les vacances d'été, c'est cette période où, après toute une année de travail ou toute une année d'études, on prend le moment de se distraire, on prend le moment de se reposer pour pouvoir récompenser une nouvelle année avec enthousiasme, avec courage, avec motivation. C'est si religieusement, il n'y a rien à dire, c'est tout à fait normal, c'est tout à fait nécessaire. Car il faut savoir que l'être humain n'est pas à mesure de continuer à travailler constamment, à assumer ses obligations, ses devoirs, s'il ne prend pas de moments de repos, de moments de relax. Ibn Qayyim, rahimahullah, il nous dit, en fait, cette vie, c'est un chemin où nous devons, c'est un voyage, c'est un cheminement. Il dit, il conviendrait de parcourir, en fait, ces trajets de la plus douce manière, mais de la manière la plus douce. Il dit, le fait de prendre des moments de repos pour repartir dans le sérieux, il dit, c'est le sérieux. Le fait de prendre des moments de repos pour repartir dans le sérieux, c'est le sérieux. Donc, il faut savoir que c'est cette période de vacances d'été, ça fait partie du temps dont Allah subhanahu wa ta'ala, il va nous demander des comptes. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il nous dit, les deux pieds du serviteur d'Allah ne bougeront pas, c'est-à-dire ne quittera pas le lieu de jugement, au jour du jugement dernier, avant qu'il ne réponde à quatre questions. Et parmi ces quatre questions, le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il a cité de sa vie, en quoi il a passé sa vie, c'est-à-dire chacun d'entre nous, Allah il nous interrogera les jours du jugement dernier, de en quoi nous avons passé notre vie. Et ensuite, il dit aussi de sa jeunesse, comment tu as utilisé. Certes, la période de jeunesse, ça fait partie de la vie. Mais pour l'importance, le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il met un accent particulier sur cette période de la vie. Alors que pour la plupart des gens, comme on dit, la période de jeunesse, c'est la période de la folie de la jeunesse. Oui, la folie de la jeunesse est pour ceux qui sont dépourvus de la raison, pour ceux qui sont dépourvus d'intelligence. Mais par contre, une personne qui a été bien élevée, bien éduquée, il n'y a pas un moment de folie dans sa vie. C'est un moment de sérieux. Donc, on sera interrogé sur notre vie, sur notre jeunesse. Raison pour laquelle il est important de faire un rappel et à ce sujet, afin qu'on puisse bien profiter de cette période de vacances, cette période de repos, mais d'une manière utile. Car il y a beaucoup de personnes, pour eux, les périodes de vacances n'est rien d'autre que des temps à perdre, que des périodes de l'insouciance, que des périodes de négligence. Ils vont négliger leurs prières parce qu'ils vont partir dans des sorties, ils vont partir dans des activités, ils vont négliger la prière, ils ne se soucieront pas, est-ce que j'ai prié à l'heure? Ou bien ils vont veiller la nuit, toute la nuit, ils vont dormir le jour et ils vont s'amuser, se distraire et commettre des choses interdites, car ils n'ont aucun but dans leur vie qu'ils cherchent à réaliser et ils n'ont aucun objectif, qu'ils regrettent le fait de rater leur objectif. Ces gens, ce sont des gens qui sont à la merci du temps. Omar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu, il disait, « Je déteste de voir l'un d'entre vous s'abandonner à ne rien faire. » Il dit, « Je déteste de voir l'un d'entre vous s'abandonner à ne rien faire. Ni il œuvre pour la vie d'ici-bas, ni il œuvre pour la vie future. » Ibn Jawzi, rahimahullah, il a écrit un courrier, une lettre à son fils, dans lequel il le conseille. Et il dit dans ce courrier, il dit,
Sache que, ô mon cher fils, ô fiston, sache que les jours, c'est des heures. Les heures, c'est des souffles. Il dit, sache que chaque souffle est un dépositoire. Chaque souffle est un dépositoire. Il dit, méfie-toi que tes souffles partent, sans rien. Méfie-toi que tes souffles partent sans rien. Il dit, alors, tu viendras au jour de la résurrection, tu trouveras des cases vides. Tu trouveras des cases vides, alors tu vas regretter. Il dit, regarde en quoi tu passes tes heures. Est-ce que tu déposes dans ces heures quelque chose de noble, quelque chose qui va t'être utile, ou bien tu te négliges toi-même. C'est-à-dire, si tu négliges ton temps, tu te négliges toi-même. Il dit, fais en sorte que ton temps se passe dans les choses les plus nobles, que tu déposes dans tes dépositoires, dans tes tiroirs, quelques de bonnes œuvres, de bonnes actions. Il dit, renvoie dans tes caisses quelque chose qui va te plaire le jour où tu arriveras dans ta tombe. Donc certes, si le fait d'être en vacances, pour certains, n'est rien d'autre que d'ouvrir les portes des désobéissances, des transgressions des limites d'Allah subhanahu wa ta'ala, tout aux limites, et de négliger les bonnes œuvres, les bonnes actions. Il faut savoir, pour un musulman, dans la vie du musulman, il n'y a pas de vacances dans ce sens. Il n'y a pas de vacances dans ce sens. Car chaque instant, chaque moment de notre vie est compté et nous allons rendre compte. Donc il faut savoir que l'islam est une religion qui de tolérance, une religion qui a pour but le bien-être de l'homme dans sa vie d'ici-bas et dans sa vie future. Donc certes, du moment de distraction licite, du moment de repos, du moment où on prend le temps pour le plaisir, oui, il est tout à fait permis, c'est tout à fait possible dans l'islam, mais on prend de repos, on se distrait dans des choses licites, dans des choses permises. Donc, nous avons quelques réflexions à faire au sujet comment passer utilement, d'une manière bénéfique, les périodes de vacances d'été. Premièrement, première réflexion, c'est à l'endroit des parents, le père et la mère. Donc, je vous dis, sachez bien que vos enfants sont un don d'Allah subhanahu wa ta'ala pour vous et un dépôt que Allah vous a confié. Donc soyez reconnaissants envers Allah de ces dons que Allah vous a fait et aussi de ces dépôts que Allah vous a confié. Car le fait d'avoir des enfants, c'est une responsabilité dont Allah vous charge. Allah vous charge d'une responsabilité. Vous avez le devoir et l'obligation de veiller à donner une bonne éducation à vos enfants, à les préserver, à les élever de la meilleure façon pour qu'ils puissent grandir dans l'adoration d'Allah subhanahu wa ta'ala et dans l'obéissance d'Allah subhanahu wa ta'ala. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit, tout nouveau-né naît selon la fitra, c'est-à-dire la nature originelle qui est la reconnaissance d'Allah subhanahu wa ta'ala. Il dit, ce sont ses deux parents qui feront de lui un juif, un chrétien ou un zoroastrien. Hadith rapporté par Bukhari. Donc, sachez bien que l'effort que vous allez faire aujourd'hui pour bien élever, bien éduquer vos enfants, pour les préserver, certes, vous allez en récolter demain des récompenses auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala. C'est ça qui va faire que les enfants, quand ils vont grandir, ils vont être bienveillants, ils vont être respectueux, ils vont être reconnaissants envers vous parce que vous ne les avez pas abandonnés dans leur jeunesse, dans leur enfance. Donc, il faut savoir que vous avez le devoir de préserver vos enfants. Allah subhanahu wa ta'ala, il nous dit dans le Coran, « Ya ayyuhal ladhina amanu, qu'u anfusakum wa ahlikum naran wa quduha al-nas wal hijara. » Ô vous qui avez cru, préservez vous-même, ainsi que vos familles, d'un feu dont le comestible est les hommes et les pierres. Donc Allah nous ordonne de nous préserver nous-mêmes, de préserver nos familles. Et aussi le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit « Ar-rajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun ar-ra'iyati » Il dit « L'homme est un berger dans sa famille
et il sera interrogé sera demandé des comptes de son troupeau. Il dit والمرعه راعيه في بيتها في بيت زوجها ومسؤوله رعيتها. Et la femme, elle est bergère dans le foyer de son et elle sera demandé des comptes de ses responsabilités. Donc alors, préservez vos enfants. Veillez, surveillez vos enfants. Il est de votre devoir que vous sachiez où est-ce que vos enfants ils partent et d'où est-ce qu'ils viennent, avec qui ils sortent, qu'est-ce qu'ils font dehors. Vos enfants, cela relève de votre responsabilité. Car ceci est nécessaire pour que vos enfants puissent grandir dans le droiture, dans le droit chemin. Mais par contre, si vous trahissez la confiance, si vous trahissez les dépôts que Allah vous a donnés, si vous n'élevez pas vos enfants comme il doit être, sachez bien que le châtiment est terrible demain. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il nous dit, « Ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan, yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi, illa harram Allahu alayhi al-jannah. » Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il dit, « Il n'y a aucune personne à qui Allah lui confie une responsabilité. » Et qu'il meure le jour où il mourra, tout en étant tricheur, traître, vis-à-vis de la responsabilité qu'on lui a donnée, il dit, Allah lui interdira le paradis. Donc c'est très grave. Donc lorsque on voit aujourd'hui des parents qui laissent leurs enfants tout au longueur de la journée dehors, tout au longueur du soir dehors, il ne sait pas avec qui son enfant il sort, il ne sait pas où va son enfant, il ne sait pas qu'est-ce qu'il fait son enfant. Quelle inconscience, quelle négligence. Aujourd'hui, pendant l'été, vous voyez des enfants qui passent toute la nuit dehors. Jusqu'à 2h du matin, 3h du matin, 4h du matin, tu vois des jeunes gens qui sont dehors. Mais les parents, vous êtes où? Vous êtes où? Moi, je ne peux pas concevoir comment un père ou une mère peut aller s'endormir alors que son enfant, il est dehors. Il ne sait pas qu'est-ce qu'il fait. Il ne sait pas qu'est-ce qu'il fait. Mais, subhanallah, comment un parent peut se comporter de telle sorte? Malheureusement, la plupart des gens que vous voyez dehors, ce sont les enfants des musulmans. Ce sont les enfants des musulmans qui passent toute la nuit dehors, qui passent toute la journée dehors, qui sont en train d'errer comme un chien égaré. Il est où votre responsabilité? Deuxième chose, deuxième réflexion, je m'adresse aux jeunes. Oh les jeunes, sachez que vous êtes les piliers de la société. Vous êtes l'espoir de demain. Vous êtes l'avenir de la communauté et de la société. C'est sur vous qu'on compte pour bâtir la gloire de la nation, la gloire de la communauté. Sachez bien que le fait que vous soyez dans les droitures, dans les droits chemins, c'est ça votre réussite, la vie d'ici-bas et la vie de l'au-delà. Donc alors, ne gaspillez pas vos temps inutilement. Soyez des gens intelligents, soyez des gens doués d'intelligence. Posez-vous la question, en quoi je passe ma journée? En quoi je passe mes nuits? Est-ce que si toi, pendant l'été, vous avez 2 mois, où vous êtes en vacances. Pendant ces 2 mois, si tu passes tout son temps inutilement à ne rien faire d'utile, de quelque chose qui va t'apporter dans ta vie d'ici-bas ou quelque chose qui va t'apporter dans ta vie future, tu es comme un animal. Puisque c'est des animaux qui n'ont pas de but dans la vie. Ce sont le maître qui doit les orienter, qui doit s'en servir. Alors, tu es un être humain. Allah t'a honoré. Allah t'a doté de l'intelligence et de la raison. Réfléchis. Ne te comporte pas comme un animal. C'est indigne d'un être humain. Encore moins d'un musulman. Un musulman, il doit être quelqu'un de déterminé dans sa vie. Quelqu'un qui a un but, qui a un objectif, qui sait pourquoi Allah l'a créé. Quelqu'un qui cherche à être utile pour lui-même, à être utile pour sa communauté, à être utile pour la nation. Ayez des objectifs, ayez des buts dans votre vie.
est vrai, si tu as un but, tu as une ambition que tu as envie de réaliser, c'est maintenant, c'est dans ta jeunesse. Si dans ta jeunesse, aujourd'hui, tu as 10 ans, tu as 15 ans, tu as 17 ans, tu ne sais pas qu'est-ce que tu veux dans ta vie, tu ne seras rien dans ta vie. Mais par contre, si dès aujourd'hui, tu sais qu'est-ce que tu veux et que tu es sérieux, avec l'aide d'Allah subhanahu wa ta'ala, tu atteindras ton but. Donc, les jeunes, ne fréquentez pas des gens, ne soyez pas avec des gens qui vous poussent à ne rien faire dans la vie, ou voire même qui vous poussent à commettre du mal, à faire du mal. Vous serez perdant dans votre vie d'ici-bas, vous serez perdant demain. Qu'Allah nous guide dans le droit chemin. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الحمد لله حمد الشاكرين أحمده على آلائه وأشكره على جزيل إنعامه أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما serviteur d'Allah حسن البصري رحمه الله يقول يا ابن آدم إنما أنت أيام فإذا ذهب يوم ذهب بعضك. Hassan Basri disait, ô fils Adam, tu n'es que des jours, c'est-à-dire ta vie n'est que des jours. Il dit, lorsque une journée qui est partie, c'est une partie de toi qui est partie. C'est une partie de toi qui est partie. Donc, saisissons l'occasion qui nous est donnée. Profitons de ce temps, parce que c'est le temps, c'est notre capital. Donc, profitez de cela. Les jeunes, je m'adresse à vous. Essayez de programmer votre vie, votre journée. Vous dites, il y a des moments où vous avez besoin de vous reposer. Il y a pas de, on peut pas vous reprocher. Prenez le temps nécessaire de vous reposer, de vous reposer. Mais en même temps, planifiez des moments où soit vous allez revoir, réviser vos cours, ou préparer les cours que vous allez faire à la rentrée prochaine. Révisez vos cours. Ou apprenez de nouvelles choses. Apprenez de nouvelles choses. Et notamment les jeunes musulmans. Je vous dis, profitez pendant les vacances. Apprenez le Coran. Apprenez votre religion. Apprenez des choses qui vont vous être utiles dans votre vie. Ayez des temps, des distractions. Mais ne passez pas toutes vos journées à ne rien faire. À rester scotché devant les écrans. Devant les écrans. À passer tout votre temps. À ne rien faire, que vous amuser, que de rigoler. Non. C'est indigne d'un musulman. Demain, Allah il va vous demander des comptes. Ce temps en quoi vous avez passé. Mais si vous prenez un moment pour vous distraire, pour être dans le sérieux, il n'y a rien à vous reprocher de cela. Et dernière chose que je vous dis, mes chers frères et sœurs, comme vous le savez, c'est dimanche, il y a le deuxième tour des élections législatives. Mais ici, je m'adresse surtout à ceux qui sont doués d'intelligence, à ceux qui sont en mesure de comprendre ce que je suis en train de dire. Mais ceux qui ont choisi de faire la loi d'autruche, qui enfoncent leur tête sous les sables, de dire ce qui se passe autour de moi, ça ne me regarde pas, et ils ne sont pas dans mon viseur. Je ne parle pas, je ne m'adresse pas à ces personnes. Aujourd'hui, vous avez en France des extrémistes qui vous disent demain, si nous avons le pouvoir, nous allons fermer les mosquées, nous allons interdire le voile, nous allons interdire la viande halal. Si tout cela, ça ne vous concerne pas, ça ne vous dit rien, c'est votre affaire. C'est votre affaire. Mais ceux qui sont doués d'intelligence, qui comprennent, vous avez un devoir, vous avez l'obligation de lutter, de ne pas laisser ce genre de personnes vous gouverner demain. Parce que quand quelqu'un qui dit « je vais vous fermer les mosquées », ça veut dire qu'il vous interdit de faire la prière. Donc si le fait d'interdire la prière, ça ne te dit rien, ce n'est pas ton affaire, je ne sais pas, interroge-toi si tu es musulman. Donc, allez voter massivement, exprimez-vous.
Faites votre choix. Ne laissez pas qu'on fasse le choix pour vous. Si vous laissez qu'on fasse le choix pour vous, vous allez pleurer demain. Et vous allez comprendre en ce moment votre négligence, votre insouciance, mais ça serait trop tard. Donc, qu'Allah nous guide dans les trois chemins. Allah wa sallu wa sallim ala khatam al-anbiya wa imam al-mursalin. Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalu salatu wa atamu taslim. فإن الله أمركم بذلك في محكم التنزيل فقال عز من قائل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وحمي حوزة الإسلام يا رب العالمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم يا الله يا ناصر المظلومين ويا رب المستضعفين اللهم انصر عبادك المستضعفين في فلسطين اللهم إنهم قد خذلوا اللهم ليس لهم سواك فلا تكلهم إلى أحد غيرك اللهم كن لهم ولا تكن عليهم اللهم أعنهم ولا تعن عليهم اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم اللهم امكر لهم ولا تمكر عليهم اللهم اهدهم ويسر الهدى لهم اللهم آمن روعاتهم اللهم آمن روعاتهم واحقن دماءهم اللهم يا الله يا حي يا قيوم عجل لهم فرجك ونسرك يا عزيز يا كريم يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر للمؤمنين وللمؤمنات وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين رب اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله